Mempersembahkan sebuah film komedi yang gak lucu-lucu amat, tapi insya Allah bisa menghibur. Yang penting pas nonton jangan ditinggal tidur, supaya kalian bisa terhibur. Ha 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 ha. Jadi juga akhirnya. Kagak godek ini mana tarik amat. Aduh, naik ah. Wah, pas nih musuhnya banyak. Lah tarik kama bikinan gua mah kagak pakai godek. Wah, si Tohir tuh. Hei Tohir. Ya, apa Bang? Ikut gua lu. Gulungin benang gua ya ntar. Gua mau ngadu nih. Yaudah Bang, ayo Bang. Ayo nih bawain layangannya. Enak banget tuh. Cepetan. Udah baik. Udah lu diem-diem di situ. Ulukin dulu, gua mau tinggiin ini layangan. Ya Bang. Yuk. Ah, main layangan ah. Paling juga kalah semua sama Nasir. Wah, mantap nih. Wah, kagak sia-sia gua bikin tali kama. Aduh. Bang, mana musuhnya nih? Ah. Tenang aja lu mah, main ginian kudu sabar loh. Lihat tuh layangan gua kagak pakai godek tuh. Buset dah. Aduh, mules lagi gua. Kamar mandi dulu dah gua. Nah, ini kena nih layangan orang nih. Menang nih gua nih. Her, gulung hilang bener, Her. Wah, sini. Yeay, menang kan Nasir? Ah, putus kan? Lah, benang gua ngapa kusut ini? Si Tohir mana? Wah, bener-bener nih si Tohir ya. Gua suruh gulungin benang biar kagak kusut. Ditinggal pergi kemana tahu. Awas lu Hir, lu ketemu sama gua lu Hir lu. Habis benang gua. Aduh, lega juga ya. No bocahnya no. Eh Tohir, dari mana lu? Kusut nih benang gua. Bang, mules saya Bang. Habis dari kamar mandi saya Bang. Yaudah nih lu gulungin benang gua. Gua mau ngejar layangan gua tadi putus tuh. Gua datang, awas lu ya. Ya ilah, timbang gulung aja, pakai gua juga ya. Wih, banyak musuhnya nih. Wes, mantap nih. Gulungin. Lah, lu. Ya, ayo. Lu kemana aja? Lu kemana aja? Ya, putus kan. Lu gulungin dulu, Gil. Gua mau ngejar. Ya, dah. Yeay, menang lagi kan Nasir. Udah 2 kali nih. Aduh, ngantuk amat ya. Udah sore begini. Bingung ini buka pakai apa ntar dah. Aw, ini yang jual takjil ada apa kagak ini ya? Emang susah, susah lagi musim corona begini mah ada. Tapi mah ada untungnya juga sih ini corona. Lebih nih gua yang tadinya kagak bisa dagang di rumah lah sekarang jadi jago banget dagang. Apa aja dijualin. Lah kemarin TV laku. Lah tadi kulkas udah laku lagi aja kulkas. Lah besok katanya pemanas nasi udah mau dijual lagi aja. Lah kan gue bingung ya kalau pemanas nasi dijual. Lah ntar gue makan nasi pakai apaan ya Allah. Enggak bener dah ah. Ah, gue ke kebun aja dah ah. Lalu ngapain, Om? Gue ngejar layangan tuh, putus sama si Nasir layangan gue. Nah, sama layangan lu juga putus sama Nasir, tapi layangan gue mah itu tuh di pohon. Wah iya tuh, gue bantuin angkat tuh, yuk. Ayo, ayo. Tuh Ung, layangannya tuh Ung. Yaudah, ayo naik ke pundak gua. Kuat tuh tapi. Ya, ayo. Taruh ya, gue naik dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, kecil berat juga ya. Ung, bangun Ung. Aduh, dikit lagi Ung. Ung, lu jangan kemana-mana, ntar gue nggak bisa turun. Iya. Wah, dikit lagi nyampe nih Ung. Yes, dapet gua Ung. Tuh, Ung. Bawa baju Nasir lagi. Wah, ini kan pohon mangganya dia. Ah, gua kabur aja. Hei, Ung, lu mau kemana lu? Gimana turunnya nih gua? Waduh, babanya si Nasir lagi datang. Mali, lu ngapain lu di pohon mangga gua? Kagak, Mbak. Saya ngambil layangan putus tadi sama si Jiung. Ah, lu jangan goroh lu. Buktinya si Jiung kabur tadi ngeliat gua. Lu mau ngambil mangga gua lu ya? Kagak, Pak, beneran mau ngambil layangan doang saya. Ah, kemarin mangga gua hilang banyak bener. Siapa lagi kalau bukan lu pada emang yang ngambil? Itu yang ngambil si Tegil, Pak, bukan saya. Suwer dah, Pak. Udah lu turun sini. Ah, kagak ah. Saya takut sama Baba kalau turun. Yaudah, kalau lu kagak mau turun, gua tungguin lu di mari. Sampai maghrib gua jabanin. Ayo udah. Hah? Aduh, gua ditungguin lagi sama babanya si Nasir. Gua lompat aja dah ah. Li, jangan lompat, Li. Lantar anak gua, Li. Ah! Aduh, buset deh. Garas lu, Mbak. Jangan kabur, Li. Waduh, nguber lagi babanya si Nasir. Li, berhenti lu, Li. Aduh. Aduh. Pakai kena lagi ah. Sukorin lu, Li. Emang enak. Lah katanya gue denger-denger besok udah mau COD-an AC. 1, 2, 3. Tapi mah ada untungnya juga sih kalau tolong. Lah besok katanya rice cooker pemanas nasi mau dijual juga. Deh gue makan jadi Ya iya deh bang. Wah bener-bener nih si Tohir ya. Gua suruh gulungin benang biar kagak gulung. Biar kagak kusut. Bocahnya noh. Bocahnya noh. Ya elah, tibang gulung aja gua. Yes. 3 yes. Kagak lu jangan gimana? Oh, 2, 3. Yaudah, kalau kagak mau turun gua tungguin sampai Oh, 2, 3. Yaudah, kalau 1, 2, 3. Le, berhenti lu, Le. Ria, Le. 1, 2, 3. Le, berhenti lu, Le. Le. 1, 2, 3.